Whakarongo ki te tangi a te korimako Korero flowing like the hook of force Kaupapa relevant, kaupapa out of bounds Kaupapa exigent, kaupapa paramount Nā konā whakapiri mai ki te Kaupapa tino whakahirahira Whakarongo pīkarikari mai, areare mai Ō tāringa haere haere mai We gotta gather up close everybody Gather up close everybody Kani kani move that body Kani kani move that body. Tēnā koa kia hihiri, tēnā koa kia piri, tēnā koa kia whiri. Mai, kia taringa, ana e mihi atu nei i te pokapū tonu o taringa, i runga anō hoki i te whakamānawa ki tēnei manuhiri tūārangi, Kōtuku rerenga tahi ki konei, anei e noho rangatira ana māua i a koe Whirimako, ā, otirā te kaupapa o Taringa. Kua tae mai koe, kua manaaki koe i te reo pōwhiri, nō reira ka mihi rā ki a koe. E whai, e te iho pūmanawa, E te wahine, pāorooro tō reo i tō mātou kāinga. Ā, nō reira, ka mihi ki a koe. Tēnā koe Paraone, ā, tēnā kōrua Tahe, ā, mō tēnei pōhiri mai i ahau. Ā, otirā, tā kaiwhakarono o te tarina tēnā koutou. He Paraone kua roa au e, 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 e hiahia ana ki te haramai ki te noho tahi me te kōrero ki a koe. Ki te kōrero ki a koe Paraone. Ā, me kī pea tuatahi ake, ā, tēnei uri o Piripi Te Heuheu i tae mai ki Ōrākau. Tēnā koe. Ā, kei e mihi atu ana ki a koe ki a tāua, ki a tātou i runga i tērā āhuatana. Koira te wāhi tuatahi i peka atu māua ko taku tama ki ō, ki Ōrākau. Kia ora. Nā reira, tēnā kōrua, ā, kei te tino koa ahau kua tae mai au ki konei, ā, ki te kōrero tahi me kōrua, ā, ka mutu e tatari atu ana mō te wāhana katakata. Well, i, i tae mai kōrua i tētahi atu pīki auahi, pēnei, tata, tata te pīki ki te pīki o Te Awamutu nei, um, i Ruātoki. Ā, āpōpō a te ahiahi rānei rere ai koe ki tētahi wāhi iti, ki. E tika ana, ā, a te Paraire ka rere atu ahau ki Ahitereiria, ā, e toru waku wāhana ka tū au ki te waiata i te taha i a Salmonella Dub Sound System Machine, i ahu mai mai roto, āna. Ana, ka haere au ki reira, ka mutu ka peka atu hoki tuatahi ake ki te kite i tērā waku tama kai reira me aku mokopuna. Ki te awhiawhi tērā pea he wānana nui kai te ara mai ka tae atu ana a Māmā. Taku mihi ki a koe, he nui, he nui nā āhuatanga e hiahia ana au kia mihia. Engari, e whakaatu atu ana koe i te mahi a te momo e whai nei kia puta ana waiata, kia rangona ngā waiata, ā, ko koe tētahi i roto i te okotahi o tērā momo e tākirikiri tonu nei i te hunga e mahi waiata Māori ana i tēnei wā nei. Ei. Mm, āe. Hoi nei, hoi nei anō tāku he tautoko i tērā kōrero. No, and I wanna share, i haere, oh, mōhio koe, i tae māua ko ngā huia ki te konohete blues jazz rā, i Tāmaki, wow. Ah, ia? Yo, it was man, you in your element there, Aye. and I think, i kī ake ana ahau, I was like, man, that's one of the, I mean, I've always enjoyed o Konohete, engari ko tērā Konohete te mea blues jazz rā, festival i Tāmaki nei rā. Āe. I tērā tau? Oh, I tērā e atu rua rā. tau ki muri Yeah, pea. yeah. Tae anō pea tātou Āe. ka puta i te puta o tātou ihu i te, i te urutā. Koina, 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 āe. Yeah, that was mean. It was a mean line up. And hea anō tō kupu ki te, te jazz? Oh, kua wareware i ahau. Ā, kua wareware i ahau. Te tau, te tau I tito or whakahuahia something, e tito au. tito something. Ai, kua wareware i ahau, he aha nā. He aha Yeah. taku kupu mō te jazz? Tai koe ka kite i au, ka whiua mai te pātai ki au me me au e tautoko ana i tō kupu. Ai, kua ware, kua tino wareware i ahau he aha tērā kupu, he aha tērā kupu. Taku tuatahi hana ki te mahi kōpae, ko te ingoa i hoatuhia e hau mō tērā ko te, ko te papa huri, oro. Tērā, ka pātai mai te kuia rā, Miria Simpson, ā, he aha tērā kupu? Mai, mai roto i te nōhana o te tāngata ki te whakarono, ka mea, āe, papa huri. Oro. She's like, ooh! Ā, ā. Engari kāre i whakamahihia, ko te kōpae kē i whakamahihia. Amen. Me, me, i kite au i te, koia te hau tupua o tōku nā wā rangatahi, e ohi tonu ana, engari te Media Simpson rā, oh yeah, watch out. Ai, ai. Six shooters, double six shooters. Ngā katoa. Ka wiriwiri ngā pona o ngā tāne rangatira Māori i tērā wā, ki te i a ia, whakatata atu ana. And yeah, she actually judged me te manu kōrero. Yeah, she was famous me tana red pen. Aye. Yeah. Now, now it's too sensitive to judge with red pen. Aye. And you can't call up board, it's just a writing board. Oh, ne. Yeah. You can't be called judges? No, you're going to be a kaiwhiriwhiri. Kaiwhiriwhiri. Yeah, and it's a board. Oh. Not a papa mā. Ah, ah, yes, yes, or papa Yeah. tioka. Engari te kuia rā me tana pene whero, boom. Ki te kaki tonu. Āe. I kite au i wētahi o ana comments ki ētahi o aku hoa. Engari moe mai e kui, so she didn't like the name of your papa huri oro. Ā, kāre i whakautu kōrero ki tērā. Yeah. Ko tana pātai noa iho, ā, ā, ka mutu i reira. He aha koe i kuhu ai ki tērā, I mean, i roto tērā i tō whakapapa. Engari, inawhea i whakaaro ai koe, I'm gonna make music. Ā, me kī pea i, i uru mai tērā hiahia ki roto i ahau i te wā e tamariki tonu ana ahau. E rima, e ono, e whitu, e toru, e whā, koina anake. Koirā taku hiahia ki te whakanahau, nā te mea taku koroua a Tei noho tīma he pērā, he tangata, ahakoa he tangata mahi pāmu, he, he tangata whāwhā ki nā, ki nā whikawhika pūtea, Yeah. Ā, ahakoa i tērā, engari te nuina pea o ō tātou tūpuna, he waiata, he kanikani, he aha noho, he aha noho, he pereitēnehi, toki rawa nei, Yeah. kei runa noa atu nei. He pērā katoa rātou, me kī pea i te reanga o aku kuia koroua. Hū. Pahua paku whakamuri atu i tērā, āe, ā, he, he huna pērā nā te mea e kī ana au, kai te mahi tonu ai waku mahi waiata i roto i tonu taku ahurea. I puta mai tēnei āhuatana te waiata me te whakangahau, ko te manaakitana tēnā i roto i te ahurea. Ki te kore a Whiri e manaaki i te katoa tātou e whai nei kia eke ō tātou reo, Kei hea tātou e whakarongo ana ki te aha? Kia ora. Nē. Tika. Ki te tei tei tei, kei hea tātou e whakarongo ana? Nē. Nā reira, ki ōku whakaaro, e, kua koe e noho whakamuri e Whiri. Haere koe nā te mea i akongia koe ki te kōrero Māori, i akongia koe te rereketana o tēnei whakahua me tērā whakahua. Kāre ko te katoa, hoi anō kai te whakarongo au ki te huna kāri pakeke mai i roto i te reo, e waiata mai ana ki ahau. Āe. Ka mea ahau, i whai anō hoki au te taha pēne, tērā pukena, ka whakapirihia atu, ka whakaekehia tō tātou reo ki roto i tērā pukena, kāre i tua atu i tērā. Kāre i tua atu, hei, hei aha, hei whakawhiti kōrero, hei aha, hei whakaatu atu, koinei te tū a te Māori. Nē, mā wai hei tīmata, mā wai hei whakaoti. Oh, tino. You know, ko tētahi mea interesting ki a au, I mean, I grew up in the nineties listening to, well, you did too, eh? Eh? Yes, I was there You in know, the nineties. you know, Yeah, there's, rau. there was Nas and there was Warren G and Yeah, yeah, Snoop and hip hop. da, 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 da. Ngā, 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 yeah. I au e, au, he tito me me au i ki ai, oh, I was just listening to your song, because I wasn't, because I don't need to. Because kei konei, kei konei ngā waiata. And tētahi, it's the syllabic progression. Koira pea taku mea Pākehā. Syllabic progression. I roto i te waiata, oh, there was on the end credits of New Zealand Land Wars. Ko ia rā he roimata, aue mō koutou kua riro atu rā haere atu e aku piki. Now. Koina te syllabic progression. Wow, yeah, it's, it's, it's interesting. Yeah, yeah. Kare te, he Māori. Mm. He Māori, engari it's interesting. Mm. And uh, you be going, hey, that's just me singing that waiata. Engari he tohu tērā ki a au o tō whakatupuranga. Āe, āe. Yeah, and katoa waiata, kei reira aua, aua kura huna, if you're listening to them. And koutou mai probably going, eh? If you listen to some, some of the waiata, I'm not, hara i te mea whakaiti ana, you sort of know where it's gonna go. Yep. In terms of how the syllables are gonna be and the, uh, not the pronunciation, I guess the enunciation and the rhythm of the waiata. Aye. And your treatment of words like aue. Yeah. He was going, ai. I want to go sort of to one of the later CDs and ask, i pewhea tō iwi a Tūhoe? Aye. And you know where I'm going. I te wā, Whakarono mai, whakarono mai. I was like, whoa, this is... Taihoa kia hua huri ake nei, mai taku whakautu. I mean, I did a e pā tō hau because of that. That was the inspiration. Yeah. Ah, Kare anō kia kia ora. whakaputa i te waiata. Kia ora. But I was imagining, i pēwhea nā whakaaro, ahakoa ko tō whaea, you know, she liked to tautau it, and that's why you know, she was one of my, I said that i runga i te marae, but mai mai, i pai ki au, whākatakoto ana i ōna whakaaro, rerekē nei, rerekē, hara i te mea rerekē rawa ki waho i te kēti, but just everyone's thinking like this, oh no, well I want to think like this and say this. Yeah, yeah. And tēnā o waiata. Yeah. Kei te tika. Āe. Nō reira, kōrero ana mō, Kei te tika. engari te tītī, nē? Engari te tītī, taku rākau, e Āe. kūmara, yeah. Āe, āe. He aha ai ko ērā waiata, he aha i mahihia e au? Pērā. He aha i tīkina atu te, te rangi a tauiwi, ā, me ana orooro hei tautoko i nā kupu a nā mātua tīpuna, nē, he aha ai? Ā, i āhua pērā pea koe, a, a Tuini Nāwai, nē? Oh, yeah. Ka tīkina atu ko, ko nā waiata a, a Glenn, Glenn, Waini? Glenn Miller. Glenn Miller. Ka tīkina atu ko wāna waiata, hei aha ai? Ā, tuatahi ake kia mau nā tarina o te rangatahi. Kia mau. Kia ora. Yeah. Nē, tuatahi ake, ā, hoki mai anō ki wauka kupu rā. Whakauruhia i roto i a koe. Kaua e tatari mō te tanihana. Kaua e tatari mō tēnei kia hui tātou. Ētahi o tātou kei te tāone e noho ana, ētahi o tātou kei tāwāhi. Tātou i noho i te tāone, i noho i tāwāhi, i uru mai a Hinemokemoke ki roto i a Nāi Tātou. Kia ora. Tērā honona, honona kōrero, honona whakapapa, honona mai te rangi ki te whenua. Yeah. Nē, nē, kāre, kāre, kāre tino kōrero i a wērā kōrero, engari i kite ahau wērā kōrero i rongo taku wairua ka hono atu kei roto i nā mōteatea. Mm. Āe, pai tērā tauira i te tiki atu i tērā mō tērā. Tuarua, I tīmata mai i roto i taku hīkoi, taku hoki ana mai mai Ahitereiria 91, ka whakaaro au, nāianei e whiri ka hoki ana koe i te kāinga tō mahi nāianei, whakaora mai anō i tō reo Māori, ako i ō whakapapa, akongia ahakoa kāore anō kia tau, kāore anō kia whakaatuhia mai e koe kāore i roto i tō whānau, kāore anō kia tae mai, kai te pupuri tonuhia e ētahi o nā whānau tē aro i a rātou he aha nā. Akongia, ā, ka akongia tērā, A ka kitea i a kui kumara, e kore nōku rā te tīpuna kui e kare rau te mōhio. I pēnehia ia 200 tau ki muri ka uhuna ahau. Ka mea ahau, pēnā kei te pēnā ahau, kei te aha ētahi o nā Māori. Tino haere pea ki te kimi a koutou mōteatea ka hono atu. Ka rono koe tō kōrero. Ka rono koe i ahania wō tūpuna. Tae noa mai ki a koe, tērā pea Ko tērā mamae kai te pēhi tonu i a koe i tēnei rangi e ora nei koe. Nā reira he rongoa tērā mahi, he rongoa mōku. Ki te kore te huna ora e aro mai, tēnei mea te, ka taumaha ana te hinengaro, ka taumaha ana te wairua, he aha ai, nā te mea kāre i te tautokohia. Kāre i te tautokohia. Nā reira, ki te kore e tautokohia, Ko ahau te pōtiki o taku whānau, kei te mōhio tātou te āhua o te pōtiki, Oh yes. a Māui. Ana, nāku i tiki atu. Kōrero, kōrero. Kōrero. Yeah. Nāku i tiki atu. Tūhoe pōtiki, nāku i tiki atu. Yeah. Me te mea he whakapapa mai nā kai, nā kaitito nā waiata. Yeah. Ka tū anai tātou i roto o te whārua o Ruātoki, kai te rere nā kupu Engari kai te tino mārama tātou e kōrero ana mō te aha te mamae i pā ki a rātou, kei te rono o konei, kai te hotuhotu tō reo, kai te heke ō roimata, e he kāre anō koe kia hono, kāre anō koe kia hono. Ehara tēnei te toruwhā miniti whakakīkī waiata ka mutu ana te whaikōrero. Ko tō tūranawaewae tēnei. E, kia kaua tātou e wareware ki tērā. Nā reira, i haramai a wairua, māmā anō te uru mai ki roto i ahau, me taku ohorere ki tērā, me taku ohorere te kaha māmā ki taku whāwhā, kāre au te mataku i waku kupu, kāre au te mataku i aku kōrero. Kei te tano au i te tapu i runa. Kei te ora tonu au i tēnei rā. He aha, kei te mea mai rātou, hono mai e whiri, hono mai. Kei te ora au hei kōrero i tērā, ko au te tauira o tērā. Ko te wāhi kē i mamae, i kōrerohia, kāre i puta mai ki mua i ahau, kāre i puta mai ki mua aku mātua, kāre i puta mai, haramai tātou ki te marae, i kōrero nohohia. Te mea mamae o tērā, ko te whānau tonu kei te kōrero mō te whānau. Kāre i ahu mai i ētahi atu, mataku rawa o ētahi atu iwi te kōrero mōku, mōku mō Tūhoe, engari ko te whānau tonu kei te kōrero mō te whānau. Tēnei, tēnei tāmitana i runga i a tātou, tāmihia tātou, wā tātou kōrero, tō tātou āhua e te Karauna. Nāianei kua mōhio ahau. Kua pānui koe ni te hīkoi mō tātou. Mōhio i ahangia tātou. Ā tātou waiata, ā tātou tikanga, ā tātou kōrero. Kei roto i tērā ka kite tātou ko wai kei runga i te taiapa e noho ana, ko wai kei te haere whakamua ki te ārahi te iwi. Koirā te hiahia o ō mātou mātua, ōku mātua, haere hei kaimahi mō tō iwi. Cool. You just, Koira te mate, you kare, just grab kare that haramai mic off ki there mua. and chuck it on. E, Yeah, yeah, just- ehara, ehara, ehara tonu, Chuck it at ehara him. tonu. Ānaianei ko kuia, ko kuia ahau nāianei, ko kore e tino kūpēke hau mai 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 ko kōrero, mm -hmm. nē, kua 64 ma, uh, ono, 64 au nāianei, kua uru mai anō tētahi māramatanga ki roto i ahau. Mm. Nā reira ka kōrero ai ki nāianei, whiri, pakeke haere ana koe i roto i ō kōrero, Kaua e wetiweti. Yeah. Tukuna. Kaua e tuku ētahi ki raro. Ā, wērā kōrero mai, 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 mai roto i taku whānau, ā, aku mātua, engari wērā kōrero mai aku tamariki tonu. Mai aku tamariki tonu. Whakanuihia, whakanuihia. The timing of this episode is perfect. Ei, whakanuihia, whakanuihia. Scary. Ko tērā, tērā, mea ahau me pēhea au e whakawhitiwhiti i aku pūkena hei hiki ake i te reo, aku pūkena waiata hei hiki i te reo, me pēhea? Mā wai hei mahi? Me noho au i runga i taku tūru rōra ka komekome mō wētahi? Oh, me tū ahau e ka kī atu, ah, he wahine waiata au. He wahine mōhio au ki te whāwhā i te kupu, kupu Pākehā, kupu Māori. Kia ora. Whakauruhia atu tō hā aroha ki roto, tō hā ako, tō hā nāwari. Whakauruhia atu, whakanāwarihia hei whāwhā mā te tipurana e haramai ana. Kaua e mataku ki a tātou. Kāti tā tātou whakamataku i a tātou. E hoa tērā mai. Nā wērā mahi, kāre tātou e hoki atu ki ngā marae. Kia pai te kōrero. Kia pai. Ua, i te wānanga tātou i muri rā, i mua i tēnei, ka puta Māori tētahi kōrero i, i meahia, oh, ka pai tērā hei kīwaha. Āe. Yeah. Ah. And it was. Well, ko te, ko te horopaki i kōrerotia e, e tātou, te kōrero mō tētahi o aku tuka, tuakana. I kōrero mō rāua, ā, ka kīia, oh, tērā moumou tērā. Yeah. Tērā moumou tērā. Oh, that's nice. That's a nice kīwaha. Well, you know. It's not, it is a nice Well, the way it came about, Yeah. he, he māmā. I puta Yeah. Māori noa mai Yeah, nei yeah, yeah. a Whirimako e kōrero Yeah. ana mō, mō aku tuakana. Oh, tērā moumou. Tērā moumou, tērā. Ā, Yeah. ā, ā pea ka pērā mai anō ētahi ki ahau tēnā moumou hoki. Māhue te haere te kura hei kura māhita ka haere ki te waiata. Āe, āe, āe. Kua mate tātou te waha i a ia nā te mea kāre he moni o te waiata. Kāre he moni o tō tātou reo i taua wā rā. I taua wā rā. Yeah. Nā reira, nā te ihi, te wehi, te wana pea, ka tū wērā mahi, ka takoto wērā mahi. Yeah. So, you, Ko know, hau te kāre he tamaiti a moni, so taku where whaea. did you do, i, i whea koe, oh, look, I've gone past the keyword. Hey, pai. If you didn't get it, come on. Kiwaha. Tērā moumou. It's gonna take up 3 minutes. Eh? Tērā moumou tērā. Yeah. Ah, ah. So if you had a, a, a friend or someone that you know and they were on a, i te whai rātou i tētahi ara teitei, kātahi ka taka, and they didn't do what they, they could have done, you say, oh, tērā moumou tērā. Yeah. Ah. Could be used in many contexts. Used in many contexts. Yeah. Mm -hmm. Could be bad. Something that didn't happen. Something that didn't happen, yes. Yeah. Yep. Yep. All right. You bought, you bought a wedding ring and then kāri pahawa, tērā oh. maumau tērā. Could be a tarau kōpū. Ai. hey, remember? Yep. Anyway. Tahu rākau. Mm. Can, can you re-sing that, please? Yeah. Ko tahu rākau. Hea tō kōrero? Me aha? Waiatatia. E kare pērā tonu. Ā, pena ka tare e tēnei matimati, nā te mea kai te pukupuku, pena ka tare. Where's Joe? We'll, we'll pull, Pena down, ka pull somebody in. Real. Ā, ā, ka mutu me te reo hoki, pena ka tare e te reo waiata. I like when you Kai te pai. part in this. Kai te pai. Taku rākau e. Ara, ko taua patipati rā. Pai ana. Ha. Tau rawa ki te whare. Ka ngaro a Takahi e Ki te whare o te kahi katoa. Hei ngau whakapae. Hei whakapae ururoa e hou mai nei Kei waho Kei te moana. Kāore aku mihi, aku tangi mō koutou. Kua wareware mau puku ko te iwi e. Ka mōwai, kua wareware te whenua e takoto nei. This is when I come with the shakers. E takoto nei. Āhua rerekē tēnā taku rākau nē Cool, man. Oh, te ataahua. Āhua rerekē. Man. That was cool. Yeah, it was cool. That was really cool. Taku pātai, te waiata, you guys think of something else, I'll just go. Mm -hmm. Um, I te whakautu koe i a wai, ki te aha rānei, i tō waiata, oh, I was just thinking of it. Kua tata tonu au. Kua tata tonu au ki te whakamana i te whiu o te kōrero. Tika. E tika, tika. Ā, tērā waiata, me kī pea 10 tau ki muri, ā, i mua i taku tito i wērā kupu, te whakaputa i tērā kōrero, whakaekehia mai ki runga i a au, e Whiri. Tōu mate, me hoki koe ki ō mauna. Kia pūria koe nā hau o Tāwhirimātea. E taku tamaiti, koirā te kōrero mai ki ahau. Ko wai tērā? Ā, ko taku tunāne, ko Tamiiti. Oh. Ko taku tunāne. Kātahi rā ka tukituki māua, te whānau, ka tukituki. He panapana tānata. E, a, maumahara koe, te whenua nā. Ehara nōu, nō māku, ko taku cousin. Huehue koe, ko koe taku tamaiti. Ehara i te o tamaiti, kāre hoki au te mōhio pēnā he tamaiti au, āe, kāo rānei i taua wā rā, engari ko taku tahā, e, ko taku tahā pakanga tonu atu e Whiri, tērā tā pōtiki pea. Hei, nō ka nihoniho mai a Tame ki ahau, kāre e kōrero mai ki ahau mō te 2 tau. Oh. I tēnā tonu, e, takahake tana rononui, kāre rau i eke atu ki te taha. Tērā pakana. Hoi anō, e roa tonu au e whakamau ana ka puta tēnei kōrero, ā, kei te, kei te, i tīmata mai au ki te hura, ki te kimi, ki te rangahau. 10 tau, ko ahau a Tuaiwa, ka tīmata a Tuaiwa ki te whaiwhai nā whakapapa o tō mātou māmā, o tō mātou pāpā. Kia kore e he whakaekehia e te kōrero nō te rori noa iho koe. Oh, e kino tērā kupu ka whiua haerehia nei i roto i te whārua, oh, ka mau te wehi. Ā, mai te wā i a au e tamariki ana, hoi anō, ka rā mōhio pēnā kai te pērā i tēnei wā me tūpato. Kua mōhio katoa pea tātou ō tātou whakapapa me tūpato. Hoi anō, ā, tērā, tērā kōrero. Koirā, koirā kua tīmata ai waku whakapapa, tā māua pakana, muri mai tonu pea i tērā. Pakana tuatahi, whāia wō whakapapa e Whiri. I tēnei wā tonu, noho tata māua piri, tata māua, ka kata māua mō tā māua pakana. Ko te mahi a Tame i tērā wā i roto i tō mātou rōpū wāhine pūoro, koia tā mātou roadie, koia anō hoki tā mātou tunu kai. I runa māua i tana podcast, ana ka kī e ia, ko au anō hoki te bouncer. Ka pakana ana nā wāhine ki a rātou anō. Cool. Cool. Nā wāhine Māori ki a rātou tonu. Yeah. Tērā āhua, tērā mamae e mau tonu ana. Nē, nē. Nā wētahi kē te pakana ko pahu mai kē ko tētahi. A ko mate koe te rere atu i te kukume mai, e tara, e a tāu trigger. Yeah. Nā, ka aroha. Ka aroha wā tātou wāhine i uru i roto i tērā āhua. Ka aroha. Āe, āe. Well, Ehara ko Ka aroha te a hamahama, ko tāku mahi kia a, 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 e, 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 e. I te wā i rongo, i te wā i rongo a Tame tō huānga, a Tame i te waiata, i mōhio ia mōna te waiata? A ko mōhio e ināianei. E he, e he, nāku i whakahua Oh, crack up! E he, e he, nāku i whakahuahua tēnei i te wā i, i tono mai e kia waiatau mō tana, ā, mō tana, ā, konohete toi waiata tāwharautia Mātaatua. Kōrerohia au te kōrero, mutu nui i a ia. E Māori ake Ka kata nei tērā. māua ki a māua. The genius in it for me is that ko te waiata he rōreka. Āe. He māmā, he He māmā, ngāwari. āe. Arā, Engari. waku kupu, kia māmā, kia ngāwari. But when he said that, yeah, I was, yeah, ko tata tonu au ki te whakamana i te whiu o te kōrero, you know, oh, Oh. someone's been throwing shade. He diss track, he diss track Māori Yeah, yeah, tērā. yeah. You know, yeah, yeah, yeah. I think it's so cool. Ana, kei te That's so tika tō kōrero. Hei ētahi o ēnei whiutana e te whānau, hei ētani o ētahi o nā whiutana nei, hei wero tonu hei ako i a koe. Kia kua koe mahue ki wāu kōrero, kei pērā i a koe. Yeah. Nē. Engari e pai ana. Yeah, E pai ana. yeah. Kei te rata rawa atu māua ki a māua. Oh, koina, koina hoki te painga me te Māori hoki, ka, e, i whakaputaina e koe tētahi waiata, ā, hei whakaea te pea i tētahi mea ki te ngoto o te manawa, ā, kātahi ka kōrerorero kōrua, ā, kua hua mai ko tētahi waiata, ā, Koia. mau tonu. Pēnā Koina, noa i te wā i a rātou, nē, ka tuku i tētahi waiata i runga anō Pērā i i te te marae. wā nā koe a koroua, ki tō āe. waiata e pērā anō rātou. Āe. Nō konā pea tērā momo i roto i a au i kite au e, i roto i nā, ā, he aha wera, nā ma, ā, manawa wera. Āe, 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 nā manawa wera, Mō āe, te koia. whenua nui, i hoki mai koe i te whenua nui ki te aha. Well, yeah, and you did Tore Te Te Kiore nei. Āe rā. And then, so did, um... Arā, nā nā wāhine kē wērā whiu kōrero. Yeah. Nā nā wāhine. But, mem, uh, it was a couple of years ago and, um, oh, the kazi te tana. I like that song. Rapiti? Oma. Ai, e Oma, rawe anō oma, rei. tērā, e, e, ka pai ki a Mihi ana ki a koe, Rei. Āe. Ia hea te Ngāti mate o Raukawa. tērā. And then he got slammed. Ei. Ehara i a ia, he was a, I think, nō te tangata nāna te waiata i kōwhiri i te hē. Mm. Uh, kari, he was like, oh, yo, and then he got slammed. Yep. And then I think that ended up though being te, te, I eke. i te, i te ahurei ai, ended up coming back in and cancelling the one out that they'd been picked, is that right? And then they did Tore Te Te. Oh. Hey, oh, ai, ai, i rongo kōrero Yeah, yeah, anō yeah. tērā, i rongo kōrero au. Yeah. That was Yeah. interesting. Yeah, i roto i nā tau ko Ngāwari haere tātou, nē rā? Yeah. Ko Ngāwari haere It was, I think it was tātou because ki he te wasn't rongo. Tūhoe. But I thought when you did it, I thought, whoa, like when I heard it, like even if I listen to it today, that's that one I told you's got the... Yeah, yeah. I mean, if I'm rhythm and whakarongo ki tērā, tore te ki i ore nei ka... I ako ai au tērā oh, i Rotorua, ko nā mātātua e noho ana i reira, engari, ā taringa nei, kīhai au i kite i ngā kupu. Ai. Kia pakeke rānō au, ka kite au i ngā kupu, ka whakaaro au, Hika, this is what I've been saying. Mm. Kare koe mōhio te tuituitanga o tētahi kupu ki tētahi. Mm, mm, ai, ai. Koira te tohunga o tērā. Yeah, and tērā waiata, what was, was, why did I bring that up? Not because I know I like it, because the only ways that Tātou nā kaitito have a forum to get the waiata out and kei kīia te waiata, oh, tērā moumou, is either record it or ka pāka. Ei. And then, ki te kore waiatatia ki te atamira, ki te marae rānei, ka rikoatahia rānei, ka whakapāongia. Where does it go? Where does it go? Where, what is the life of a waiata if it's not sung? Āe. Koirā taku kōrero, koirā taku whakaaro. Āe. Nā, i pā mai tētahi āhuatanga ki a au, ki a mātou, ki a Ngāti Maniapoto i ngā wiki nei. Kāre e kī he aha. I tito e au tētahi waiata. Hei whakatōpū i aku whakaaro me ngā kare ā-roto. Ka whākina ki ōku hoa, ka me tētahi. Maumau to waiata. Kia said, what? Kia said, ah, maumau to waiata, mau, kia mutu tō riri, kia said, kāre i te riri. E whakatōpū ana i ngā ahatanga, ne, i roto i te waiata rā, a, e noho ana i te reo kura huna nei. Mm. Ko te hunga e mārama ana, ka mārama. A mā wai e waiata? E kī ana koe ka waiatatia e tō kapa kia te kāo, kāre tika ana mā tētahi rōpū ōku whakaaro i te mea ki ētahi he toimaha, e wā, māku. Awo, nō reira, ka moumou. Kāre koe whai taima ki te waiata i tērā, kia te taihoa e hoa. Ana, every wiki ka mahue nei, ka tū tētahi tino hui, me tētahi mana tino nui, ka, ka waiho ki reira, i waiatatia e au. Te waiata rā. Me taku mōhio, ākuanei pea, koe anahe te wā, ka rangona tērā waiata. Kua kore au e hoki ki te waiata i tērā waiata. Māna, kia kite au i tētahi atu mōna anō te waiata rā. And i, i muri mai ka mētai ki au, nō konā tēnei whakaaro, ka mea, you know, ahakoa kare tātou i te marae, i tētahi rūma poari kē, I tīmata au ki taku waiata nei i te wā i riro māku ngā kōrero e hora. Ka waiatatia au te waiata, ka tumeke te iwi. Nā, anei te mate, koin, anei tētahi mate. Ko taringa kūare, i rongo i kupu kē. Āe, āe. Kātahi ka rere he kōrero anō. Mm. Nē? I te hēnga o ō rātou taringa. Āe. Nē? Ah. Oh, I was out of it. Nō muri mai, oh, Nā, ka pā ko Leon tēnei, ka mea, Hei, hea tērā waiata i waiatatia e koe? Hea te wairua o tēnā pātai? Mm. Well, e kīia ana koe, he pēnei, he whaiwhai ai. What? Nā wai i teka i tērā Kia tau, ko te waiata rā i whāki nei au ki a koe. Oh, tērā waiata! I was going, wow, ana, koira te mata o te kī mai ki au ka moumou. Mm, mm, mm. Ka hua mīharo tonu au ka rongo ana au ētahi o nā waiata tawhito, tawhito a tātou nei, kua whakauruhia mai ki roto i nā, nā, nā waiata-ā-rina, me taku mea, ui. Yep. Ok, mo kaha rawa atu tātou. Te whakamahi nā kupu a rātou mā. Yes. Aye. Nā kōrero a rātou mā. Te Kōrero, kōrero a taku, kōrero. Ei, te kōrero a taku māmā, ko wera e wareware nā mōteatea hei kimi kupu māu. Aye. Ae, tika hoki. Engari kāre au i whāwhā atu nā te mea he uaua rawa i tērā wā. Yeah. Aye, I guess, you know, tētahi wā I just gave Penepene Te Kura as an example. Yeah. At a particular hui, mana nui. And I go, Penepene Te Kura, are you picking on us? No, I'm just using as an example. Although there are, there are some kapa that are having a competition to see how many times they can use Penepene. Aye, Oh, aye, ehara, yeah, yeah. ehara, ā, tino tau kē tēnā waiata. I ahau i te wānana reo mō Whakatōhea e rua tau ki muri. 250 mātou i roto i te rūma, tae ka karawhiuhia mai a Pinepine te kura. 250 e mōhio katoa ana ki te kupu. Yeah. Mīharo. Wana ana te rūma. Mīharo. Rahi wēnā tāngata e mōhio ana ki a Pinepine, rahi hoki te roa o Pinepine. Aye. Yeah. And that, Nē hā? and that Pinepine te kura's been regurgitated heaps in Waiataringa. Yeah. I mean, I get it, but where does it... He pērā te Māori. Aye. You know, but... Me tae ki tētahi wā e moe ana ke ka nui tēnā. Aye, aye. Hey, I'm gonna leave that one. Yeah. It's been done. Mm. It's probably like, you know, what's one of the rap cliche in a, in a lyric? Uh... When you get the audience going, just wave your hands in the air. Wave your hands like in the just air. It's don't like, care. oh, aye, Hey. aye, aye, yeah. Well, is this how Pinepine Te Kura's going? Yep, yep. And then kare te mana o tērā waiata e Yeah, mau. ka, ka heke te mana. Yeah, well, ka tā noa. Wā i te tirohanga o te tangata. Yeah. Yeah, yeah. Āe rawe, ka hoki anō aku mahara ki taua wānana, Yeah. ki te whakahaere i aua kūpura, ko tō kura nui, ko tō kura roa, Yeah. ko tō kura nā Tūhaepo, ko tō kura. Ā, e, kia hāngai mai, kia tikina atu wērā kupu, kia whakahāngai ia mai ki roto i wāu kōrero ki te whakamahi. Yeah. Atu i te waiata. Atu i te waiata, atu i te waiata! Anyway, te hau aku haututū whāwhātana. Ai, ai. Okay, let's have Yeah, it. it's Let's have a- a haututū whāwhās. Oh, hei wei tau ki te taiwa. Pine pine te kura, hau te kura, whanake te kura i raro i Awarua. Ko te kura nui, ko te kura roa, ko te kura nā Tūhaepo. Just saying Motai did this first. Aha. Nā, haere tonu. Ki te whawha noa koe ki ngā kupu a ngā mātupuna. Oh, beautiful. Kia uru noa te aroha, kia hono noa ki a rātou, nawe e. Oh, man. Hey. You could be Billie Holiday, you could be Ella Fitzgerald. Aye. Ā, koina katoa nā kaiwaiata i whakarongo ahau i a au e taiohi ana. Aye. Engari kāre au e, e kī atu ki waku hoa whakarongo au ki ērā momo waiata, kei ka tae nā ahau. Aye, E aye. whaiwhai nā waiata nā kuia me nā koroua. That was so Nā reira, i neat. noho noa iho tērā i roto i a au, kāre au i whakaputa. Nā Billy Christian ki mea mai, Wai, Whiri, I roto nei te kōpae tuatahi, Shroud in the Mist, i Yes. Pukohurangi. Oh, yeah. E, Whiri, rite kē tō reo ki te reo jazz. Ko waiata jazz anō, ā, e, whakarono ai au engari, kāre au e, kotahi nō pea te waiata jazz e mōhio ana, tērā pea me whakaaro Well, you, I think, ki te you mahi know, you, kōpae. you made Māori blues. I mean, I think it's been Well, actually recognised. Yeah. Like the one I was saying, that the end credits of uh, New Zealand Land Wars. Mm. That's a modern day, that's, that's blues. Yeah. Āna. And te wā tuatahi i rongo ai, even today, I still get goosebumps. Mm. Ka rongo au i tērā waiata. I tērā wā kāre au i mōhio nāu. Nē. Mm. And uh, we would, I, I watched the end of credit, end credits of New Zealand Land Wars for a couple of hours to get all the kupu. E, oh, che. Well, kāre i te kōpae tērā wā, Ai, ai, no ai. kōpae. Yeah, ai, ai, ai. Ei, cause i, i reira i, i rongo Yeah, tuatahi, yeah. tika, tika i mahia mai tērā waiata mō, mō taua uh, New Zealand Wars documentary rā. Yeah. Tika tonu, i, i koirā te, nā te tono tērā a Tainui. Me taku mīharo mihi atu ki a Oh, koe nā e Tainui Tainui koe i Stevens. tono. Ah, yes, te Ā, ā, nāna au i tono. I, I am going to Return your calls. Hey. Nāna i homai, nāna i whakaeke te mahiru nei i ahau. Nōna te whakapono, nāna i whakaeke mai Wow. taua kaupapa i runga i au. Kāre au i tono, Yeah. me taku mataku hoki, engari kāre au moe te kī atu karekau, kāre taea au. I nana tonu au me pēhea, me pēhea, he aha nā kupu ka homai i a rātou te whānui o te script hei pānui, kāre au te pānui i tēnā. Āe. Kāre e tare au te pānui te whā whārani atu i te pukapuka. Engari ka whakaaro ake ahau ka mate mai taku, taku karanga rua, karanga toru, a Eddie Pryor ka mate mai. Oh, he's. Ka tae atu au ki tana tanihana i taua ata. A Bully. Ana. Ko te pāpā tērā o Dora, nera? Ana, ana, Yeah. ana. Ā, Te pō. whānau tata mātou. Okay. Whānau tata mātou. Ā, hoi anō ka mate mai a Eddie, oh, ā, pakaru ana taku manawa, ka hōmaihia e Eddie he taonga i roto i aku roimata ko te rangi me nā kupu. Oh, wow. Kia ora. I roto i te wā kotahi e haere tonu atu ana ki te roko Yeah, oti. there's a Oh, wow, I yeah. pērā, i pērā, Yeah, yeah. ka tae atu ka waiatahia atu e hau. Yeah. Ana ka haere tika tonu atu ki te street. Wēnā, neha, mōhio koe wēnā momo, tēnā āhua. I sure do. Tēnā āhua. Arā anō When te... everyone's waiting for the waiata, you can't, don't force it. Don't force it. Ērā, ērā. Yeah. You'll get something, but it won't be... Well, yeah. Arā anō You might tētahi- get a runny fart. Bye. You might get a runny... Never force, Ka force puta, uh, ka any puta, ki te creativity. kore, It's not ki te kore. creativity if it's forced. Ā, engari ko tērā, tērā, arā anō tētahi ko te e tipu e rea. Ko te e tipu e rea e kōrero ana mō te pahutana o Ruapehu. Ana kai te taraiwa tonu a Whirimako i te taha o te mauna e kare kai te ka whaka ka whakarahihia e hau taku Were you on the waiata. road that day? Ā, e I kaua was i taua too. rangi i roto i taua wiki Me rā. too, I was on the bus, school bus from Waiouru. I roto i Oh, taua he. wiki. Te wā i pahu tuatahi ai. Ā, nā, And tērā, everyone thought they're gonna die. tērā, tērā pahutana. Yeah. Ā, e tipu e rea, e tipu ki hea? Ko hau tēnei kōrero nei mōku. Whāia te mātaurana a Māreikura. Ā, mai te tihi ki nā pihi o Ruapehu. And I was thinking, why is Ruapehu in here? Yeah, yeah, yeah. Ko tērā i puta, tērā whakapiritana honotana ki a Ruapehu. Yes. Kei te taraiwa mai au i runga i taku waka, e tā kai kona tonu a Ruapehu e riri ana. Ana, kai te whaka, kai te riri anō, kai te hū anō i roto i ahau, nē, ki te wherawhera i te rūkahu me te pono me te tika i roto i au, i roto i taku hīkoi. Ka aroha atu au ki a Ruapehu, ka whakahekehia au te, te wini o taku waka, ka whakarahirahihia e au a Shrouded in the Mist, kia rongo ai ia, kia rata mai, ka whakahipa ahau, tae rawa mai au ki Tāmaki kua oti te waiata. Oh, kia ora. E oho e mā, e oho, e oho, e ana, e oho, e tō moata hou ki ahau, ko tāna, ko tāna, e oho tēnā whakarono mai ki tēnei. Ka mea mai ia, a pēhea me nā pihi, tihi, pihi, ae pai tēnā. Whakarongo ki tēnei and oh, yeah, I went past an erupting volcano. Yeah, yeah. A kua hū Pēhea kē tō a tito ia. i tēnei, oh, i te toi pau, i te toi. Ā, wētahi mahi ka mahi e tātou i roto i te wairua. Oh, Ae, that's ae, right. ae. Nē? Ae. Everybody, Nē. listen. Ka ārahi i a tātou e te wairua. Yeah. Eh? Te wairua nāu i, i huaki. Yes. Yes. Tō Creat- hono, tō hono. Creativity is not a digital command. You just put a name Oh, yeah. thing in. One night we were up, we were at the, i, i tito i tētehi poi, ka oti te poi, kari pai ki au, engari oti he rangi, kari tonu pai ki au. We were up to about four in the morning. And I was like, oh, it's something. Well, it's better than nothing. We've got to teach the poi. No, we don't. We don't have to teach it. We don't have to, thankful. Yes, it's got it's on the schedule. okay, so we'll get into bed. Now it's nearly five. And right then, ka haramai te rangi. and I started tapping my chest. And then my cousin goes, oh no. get up, get up. I got everybody up. We got it, we got it. You're changing it. No. Making it what it was meant to be. Yeah. And karete, you know, you raise another thing I just want to pick up on. He nui nā waiata I could sit here all day me ngā pātai, he wā anō. But tātou e whakapākehā ana, whakaingarihi ana rānei, whakawhiti ana rānei i te reo o nā mōteatea. Even the greats. Aye. So even up Sir Apirana Ngata and Aye, Te Hurinui. You can't get in the composer's head. Aye. It's like mirrors on our ceiling, pink champagne on ice. You know, we were 14 year olds deliberating what that meant. Still today, kei reira nā kōrero. Kare taea, you know, we can do a thing, oh yeah, tēnei kupu whakarite, tēnei whakataki, but what they were actually thinking at the time, and um, me mahara tātou ki tērā, ki tērā āhuatanga. Yeah, tika. Kei, kei, kei rite ki a, ki a Pei i tētahi o ana whakapākehātanga, tētahi waiata nā Te Whānau-a-Apanui, waiata tangi, taku mōhio, e kōrero ana mō te ao o te parera. Nā, ko te ao o te parera ki Te Whānau-a-Apanui he hau. Āe. Nē, engari, ko, ko tā Pei e titiro ki te kupu, me te tiko o tērā, me te kī, the cloud of the ducks. Āe. Ei, mighty ducks. Mighty ducks. Flying V. Nō muri rawa mai, ka kī ai e tētahi, Hei, i hē tō, anei kē ko te ao te parera. So, yeah, I always wondered why Ruapehu, what's Ruapehu got to do with it? Yeah, pai. It's so cool. Āe, ā, nāianei kua mōhio au e uri ana au nō te mauna nā. Yeah. Nāianei kua mōhio pai au nāianei, āe, ta he uri tonu au, nā, arā, ki Ruapehu. E, e, e tai waiata koutou, e kai waiata, tātou, I think they're just a bit too clear. Yes. They're too lucid. Well, that's ētahi anō nei he, he rārangi, he recipe mō te, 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 te tunu keke, he māmā te, Which group na? No, you're right. Or they let, like it's a mōteatea, e ai ki a rātou. They register as a mōteatea, they put it in as a mōteatea. Kei te kore mō te kapaka. Engari, ko te rangi he mōteatea, mm. ko te manawa taki he mōteatea, engari ko nā kupu he kōrero noa iho. Ai, he tuhinga rānei, nē. Yeah, we just doing Jack and Jill went up the hill. Ai. Jack and Jill went up the hill, get a pail of water. Mm. Kāua pērā. Ai. You know what I mean, eh? Ai. Āe, āe, wētahi kupu ki te atu ahau, ū, he ara tēnei kupu, ā, pēnei te tū whakairi ora. Yeah. Ā, kua mea mai a Ngāti Porou, e whiri tēnā koe mō tō waiata mō tō mātou tūpuna. Āe, kia ora. Te ewe o Tūwhakairi. Engari ko taku titiro hana i roto i taku hinengaro, ko taua ewe ra, ko nā terotero o te tanata e iri ana i runa i te rākau. Yeah. Tētahi o ō tātou tūpuna i pērāhia i Tīpokai. I was right! Nē, nō konā taku tū whakairi ora. Yeah. Ah. Me te poroporoaki i tērā āhuatanga. Yes. Nē. Yeah. Nē. Mā mai ana, ā, ko tērā tērā, tērā kōrero. Thank you for ticking that box for me. Yeah. Te piki kōtuku, ko te wairua e haere atu ana o te mate. Yeah. Piki kōtuku haere atu ana. Ko Yeah. tērā, wētahi kupu, ā, me, me te haere, wētahi ka, ka titiro au i roto i te tikinare, ka mea, ā, kai te moe au ki wērā kupu, hoi anō, e mea ana koe he kōrero noa iho, ā, kai au ēnā he kōrero noa iho. Engari ka titiro i te tikinare ki te kimi he kupu pena kai te rata mai ki ahau. Kia kotahi no te kupu, kaua ko te rārani katoa, kia kotahi no. Kia kotahi, Ana, āe. kotahi ka whakawhirinaki atu i ō kupu e kī ana, koina te whakamārama o tēnā kupu. Yeah. Nē, o tēnā kupu. Ā, he ara te kupu tauira nāku i tiki atu i Have you been tērā. invited yet to go to a Māori Songwriters Workshop? Karekau. Okay. He Māori rawa pea tēnei Māori. Anei Koina taku, taku anei whakapae taku mō kōrero. tēnā. He Māori kia Māori koe. He Māori kia Māori, āe. Nē. He Māori kia Māori koe. Lowercase m, capital M. Āna, koina, koina Ā, pea. Māku tērā whakaaro. Ēnā, koira, koira. Ki tētahi poari. Engari, ā, whiwhi ana i ā mahi atua hei whakaatu atu i ētahi o nā whe, wheako mahi waiata. Oh, koe o koutou e kapa haka, oh, ka rawe, haramai koutou ki konei. Yeah. Kei a koutou te kaitātaki i te rōpū. Haria mai wā koutou pukena You need to be with katoa the songwriters ki roto i te today, waiata. though. Some of the, that's koina ōku whakaaro. He aha? To inform the thinking and to tautaua. Āe. Tautau that thinking. Ngā kaitito Māori o nāianei. Yeah, I'm just gonna, you keep talking while I just. Mō ngā momo Momo waiata katoa, nē? Kōrero ana mō te hunga e tito waiata ana mō ngā, mō te reo irirangi me te aha rānei. Mm. Engari i tērā wā e kare mā i te wā e tito waiata ana au, kaha te, te huaki o taku wairua i tērā wā, nā te mea kaha taku mamae, kaha taku āwanawana mō te ao e noho nei ahau, he pēhea te āhua o āpōpō, nā te mea ko te ao e noho nei au, he katikati kōrero te mahi. Āe. He, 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 he whakatapu i nā mea katoa, he whakamataku i a tātou mai a tātou tonu. Mm. Te ao o nāianei, he hōhā tērā mahi. Nā te mea, nā, mā wēnā mahi ka ngaro tō tātou ahurea. Mā tēnā mahi ka mimiti tō tātou reo. Ai. Koira, koira taku, taku te... He katikati āe. tērā mahi. He katikati, nē, Yes, I am gatekeepers, texting, but ko au te he mutunga kaupapa, mai he o te take mōhio tāku. o nā mea katoa. Wērā āhuatana, o kāre e taea e koe me uru rānō koe i roto i te kapa haka, well been there done that whānau. Āe. Koinā te painga ki au. Koinā tā tātou ahurea, ko te haka, tīmata mai i roto i te whare, kāre i te kura. Kia ora. Nē hā? Āe. Tāku, tīmata mai i roto i te whare, maumahara au te titiro atu i aku, taku māmā e ako ana i waku tuākana, tūnāne, ki te haka ki nā waiata o Ruātoki me nā waiata nāna i tito. Mm. Ea, tāua hoki. Ī, kāre i tīmata mai i te kura. Ka, ka aroha tātou mō tērā āhuatana ka pā ki a koutou, ki wā tātou tamariki mokopuna. Ka tīmata mai tō reo i te kura, kura, ā, kura whakaaehia e te kāwana kura. Hoi anō, Tātou kua whakatūhia e kura, me ao Māori te kura, a ātaahua. Taku mohini koina ke nā, nā rangatahi tamariki kai te puta ko wēnā ke. Me ao Māori te kura. Me ao Māori te kura. Me ao Māori te kura me nā tari me ao Māori koe i roto i a koe. Me te kainga. Ā, i te kōrero tonu au ki tētahi o waku teina i te tērā atu pō. Hei tō mate kai, e takara mō me aha au me au. Mō koe, kai a koe te reo Māori, tuatahi ake. Hoi e tarai te kimi haere i tētahi atu. Tuatahi ake, kai a koe. Kāti tō aro atu, kāre i a koe he pukena he aha noa iho, kāti tērā mahi. Kua rahi tēnei te katikati herehere i a tātou, kua rahi. Kua rahi, kua rahi. Kua rahi, kua pakeke tāua. Kia mau, nā kōrero i kōrerohia mai i roto i ō tātou whānau, wētahi kōrero e kōrero wairua. Pai rawa, tukuna, tukuna kia rere. I ērā wā i a au e taiohi ka kōrero wairua ana koe, ka kōrero, ko, ko, ko titiro tītaha mai wētahi ki a koe. Kei te tītaha tonu. Ā, ana, ana, e tā, āhua pōrangi nei koe te kōrero pērā, engari kai te kī atu au, ā, hai aha atu wēnā kōrero. I kōrero pēnā katoa ō tātou mātua. Kia ora. Kāre tātou i kī, Wū, he awa ō kōrero. Āe, āe. I noho tātou ka whakarono, me tō tātou mōhio he aha tērā. Āe. Mārama. Pai ra. Mm. Ko kite anō koe i ētahi atu a... Mara ka pātai mai koe, ko kite kēhua koe. Nā, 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 nā. E, kei wī, kei wā katoa ngā kēhua. Horekau he Kei wā te i... maringi mai ngā rerenga. Āe, āe, āe. It's distracting me from this text I'm doing. Pēhea ērā atu momo waiata i kōrero koe mō te um, blues, ai te blues me te Māori hoki nei o tō o titonga e hāngai pai ana te blues i runga ana i te kare a roto Ah, ngā toki te blues. Māori ki te blues. Āe, āe. Toki te Māori ki Toki te ki te, blues. āe, āe. We are the blues. We are the blues. Mōteatea nō mai rānō. Mōteatea, āhua rite nei te blues. Āe. E, kōrero komekome, kōrero mamae, kōrero tohutohu. Yeah. Ko toro atu ki momo, waia, momo waiata anō, atu i te blues. A wai, aha? Kōrero ana mō te country me ērā atu momo. Ā, e, e rata ana au ki tērā, ki te country, e rawe ki a au ki te whakarono ki ngā kōrero, nē, ki ahau ka whakarono ana au ki te waiata. He whakaari kē. Nē, kai te whakaarihia mai te kōrero ki a koe. Ana, ki te kore e tika te whakahuahua me te rere, kua, kua, kua ngaro i a koe te kaiwhakarono. Āe, āe, tika. Hore mō ia, pēhea mai ana koe. Some of those country ballads and that, oh. And if you're in the guitar party at 4 o'clock in the morning and there's only three strings left. Yeah, that's Oh, era. E And there's blues in There's there too, blues. e tangi. Tika, tika. E whakapapa katoa o rātou mai te tīmatahana So I've heard. o te orooro. E whakapapa katoa o rātou i rongo au tētahi kōrero tērā mea te blues he mea tano kē ia mai mai te huna ā, ā, noho i roto i aua whare poupouranga tīwaha atu ki te iwi kua tata te karakia. Āe, āe. Āe, i ahu kē mai mai i a rātou tērā momo. Tērā momo, nē? Mm. Ka mutu hei tā wētahi ko te country he, he blues kua whakapākehātia. Ara, koia, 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 koia. He aha atu o, o tikanga mō te tito waiata? Ka tatari kia hau mai rānō nei te, te waero ki roto i a koe, he anga Oh, rānei i au? roto i ēnei rā, tērā pea i roto i ngā rā o mua ka tono tētahi ki a koe kia tito he waiata. Mm. Tērā pea ka hoatuhia e taona ki a koe mō tō tito waiata, a ko tērā tērā. Āna, kua noho koe ki te wānana, ko wai koutou wea te kaupapa. Āe. He aha tā koutou hiahia hei whakarongo ma te huna kai te whakarongo mai. He aha te kōrero ki a rātou, a ko tērā tērā. Ēnari, ka whakaaro au ki roto i ahau, e kare he tikana. Kia ora. Mahia te mahi, mehemea he pūrākau, whakawaiatahia. Whakawaiatahia. Kāre e tikana. Ko te tikana kai te whakamataku i a koe ki te whāwhā i te kupu. Ahakoa te kai te kī mai te Pākehā he chorus, he verses, he āno, he āno. Wā tātou mōteatea, karekau ana mai raro, mai runa ki raro. Āre whakamahia koe i taua rārani rā, mai te haere tonu te kōrero. Mai runa ki raro. Ko wai rātou ki te kī, oh, ehara tēnā i te waiata tito, me pēnei kē, me pērā, me chorus. Where's the bridge? Kāre he piriti. Yeah. Wē, wā. Ā. Yeah. Engari he rawe wērā nekehana hei āwhina i a tātou ka tito waiata, ā, waiata ā-ringa ana tātou. E, kua raru, ā, mahia he piriti, ā, ka pai, kua haka, kua haka atu tātou te piriti. Yeah, yeah, Nē, yeah. nē. Ā, ko tā Maherani, ana, koina. Āe. Pēnā waku mātua. Nā waku mātua au i ako, Mātaki, ko tāku mahi noa e pere i te kutā he hoatu nā chords. Ko taku māmā, oh, I need te rani o me pēnei, me pēnei, me waiata pēnei wēnei kupu. Ko taku pāpā ka āwhina i taku māmā, ko nā whaikōrero. Ko te whakatakoto whaikōrero nā reira, kei te pono ahau, wā rāua waiata i tito rātou mō Morrinsville College, Che. i tito rāua, he whaikōrero Morena format Whira. kē. He whaikōrero format. Nā reira i mahi tahi rāua tahi. Tāne wahine, ko tāku ko tēnei mahi. Ā, mai te wā i te intermediate, i tīmata mai o te intermediate, tae au ki te kārati, kāreti o Hato Hōhepa. Nā te mea nō Ruātoki ahau, ko kōkatahi ka kōtete i au ki te tito waiata mō nā tīma ā-whare, nē. Ā, nā reira ka puta e rua e toru waiata. Ā, ka waihoia atu e au ki reira, ka uru au i roto i te pēne, ka waiata i nā waiata Pākehā, iwi mangumanu, nā waiata whakakanikani, ā, ērā mahi. Ka haere au ki Ahitereiria, ka uru mai a Hine, kaha nui te, te hira mai o Hine Mokemoke i roto i ahau i Ahitereiria. Ka hoki mai, ka tīmata ai taku hīkoi. Ā-wairua, hīkoi. Piri. Nā tērā kua puta ngā take o taku puku, kei hea taku reo, e tipu e rea. He, ko nā waiata pai katoa ki ahau ki te tito ko nā waiata momo poroporoaki. Āe. E kī ana ētahi there's broken ass songs. Yeah. Ko nā waiata mokemoke, nā waiata mm, uh, pai ki ahau. Pai ki ahau. Hei āwhina tonu i ahau e whakaputa i ētahi whatumanawa mm. kai roto e mau ana. Nē, ētahi wā kāore e puta katoa mai i runga i te kōrero, ka puta mai i roto i te waiata. Kia ora. Kia ora. Taua, taua, he ara i roto i a koe. Tō kōrero ake kei roto i a koe. Ā, Te kōrero a tō ngākau, me nā nē. waiata Pākehā nāku i tito e pērā anō, pēnei te Woman be strong, woman don't you fray now, wērā momo waiata. Well you gotta free yourself, you gotta believe in yourself today. Mm. Nā wai te waiata Tūhoe i, i. I tito? Yeah. Nā, ā, tērā o waku, waku hoa, tūnāne, ā, David Grace. Ah. Ā, tana pēne Survival, Yeah. tana Ah, Justice. che. Yeah. Nē. Oh, Ka hina. haramai ki roto o Whakatāne, ka whakahoahoa me tana hoa, ā, kua roa kē rā pea rāua e mōhio ana, Aye. ā, koko pouwhare, ka piri tahi rāua, ka Right. tītongia ia, ka mea atu a Koko, mō koe kai te raru mātou i konei, he whānau kotahi katoa engari, ā, kua wehewehe, ko tētahi kai te mau, ā, Okay, ā, so ā, David Grace. kikorangi, ko tētahi kai te mau wherowhero. Aye. Ana ka, i runga i wērā kōrero a Koko, nē, i runga i wērā kōrero a Koko ki a, ki a Rāwiri, ka titongia ia tērā waiata a Tūhoe. Okay. Ka tae mai a Rāwiri i Ruātoki, ka whakahoahoa māua, ōrite, ōrite te, te rākaunui ki te whakaputa kōrero i roto i te waiata. Kia tau tonu nei nā pūoro tautoko i nā kupu, kia tau tonu nei. Hei anō, ka hoahoa māua, ka kī mai e Whiri, nāku i tito tēnei waiata a Tūhoe. Ā, e kore e waiata e au ki konei o roto o Mātaatua tēnā waiata. Hoi anō e Whiri, māu tēnei waiata. Kei a koe hea tō hiahia. Tērā pea ka, i runga i tērā ki te whakamana i a Rāwiri, Yeah. me taku aroha ki tērā momo kōrero. Nē, me, me tau anō te aroha ki tērā momo, kei te wehewehe te whānau, nē, kikōrani, whero. Ka waiatahia au nā te mea e tika ana tērā kōrero me whakaputahia. Me waiatahia, e tika ana. I, i, i hora haere though i mua i te whakapaotanga ki te rīpene, nē? Ah, ae, nā nei, nā nei i waiata haere. Ah, okay. Ae. Because I, yeah, because we, Ae, nā, I nā first nei, heard it at a nā nei. party with Brannigan Carr. Kore mō pēnei i aku hia e Brannigan mai, Yeah, yeah, well, mai a these Dave, days mai too. ahau rānei. Yeah, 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 yeah. Yeah, no, it was, yeah. And then, Mātau, mātau. Yeah, it's a cool song. Pai kē neha? Yeah. Pai kē. Tērā pea kāre e titongia e au e waiata pērā, me nā kupu pērā. Yeah. Engari ko te taha kupu Māori kei roto, ana mā ko Justin wēnā. Yeah, yeah, yeah. Hei taunaki, tautoko, whakamāori i tērā āhua. Mōhio tonu au ehara i a koe, nā, nā tērā. Ā, Engari, ā. nā tō waiata i te waiata i reka ake. Ā, kia ora. Yeah. E pono ana. Yeah. Oh, yeah, hard. Kia ora. Yeah. Well, we just got the, our mate came out with this, a six and a zero on it. It's your fault. He's running raffles. Yeah. Well, 60's gone. 60's gone. I wonder if 120's still around. no, no. Laugh like Vincent Ward. End the thriller. He aha ō whaka, whakaaro ki te kaitito o te nāianei? Nā kaitito o nāianei, mahia te mahi. Mā tērā ka pai haere, ka pai haere whakaputahia ō kōrero. Koirā te mea nui kia rongohia te kōrero, kia whakaatuhia atu e te tinana te kōrero, kia pono te kaiwaiata ki te kōrero. Nē? Yes. Ā, ōku whakaaro ake mō tāku whāwhātana ki te waiata, ko te pūoro te hoa hāpai i te kupu, kaua ko te kupu hāpai i te oro. Kia ora. Yeah, yeah. Kia ora tātou! Kia ora! Maumahara ki tērā, maumahara ki tērā. Hard. Oi! Boom. Boom. Ā, hei ētahi, ka tito i roto i te reo Pākehā, ka tae ka whakamāori. Ā, ko tērā tērā. Heoi anō, ka tito waiata ana ahau, kei te whakaaro Māori ahau, ka tito au i roto i te reo Māori. Kia ora. Ki taku hiahia e tito i te reo Pākehā, ka tito au i roto i te reo Pākehā. Exactly. Āe, āe, Koia, āe. koia, he aha ai? Ana. Nā te mea, nōku wēnā whakapapa toto. Kia Yes. ora. Koia. Yeah. And koia pea ētahi, mō ētahi waiata Māori o nāianei, e mahue kē ana ko te whakaaro Māori. Kua tito, kua titoa aua, aua mea rā anō nei, kua titoa ki te whakaaro Pākehā. Ā, te whakaaro o tēnei, o ēnei rā rā. Āe. Āe, i rongo ahau ērā paku rerekētana Yeah. mai ētahi o ā tātou Oh, you're kaitito. Āe, i rongo ahau. Paku. Ā, hoi anō, ko tērā tērā, nē hā? Mm, ko tērā tērā. Ko tērā tērā. Even the Engari, Japanese. e, Yeah. engari, kei te nana katoa tātou kia ao Māori ō tātou whakaaro, tō tātou ao, tō tātou hīkoetana, ā tātou tari mahi. Mm. Kei te nana tātou kia pērā, he aha, nā te mea kia ōrite katoa tātou. Ai. Koira e mīharo nei au ki tō. Oh, he tākuta koe, oh, he mea koe, ka, Ai. he, he Māori katoa tātou. Koira e mīharo nei ana au i tō, i o titonga blues, āe, he blues tērā, engari, ko te, ko te, ko te kupu, te whakatakotoranga, te waiatatia hoki o, o waiata, he Māori. Kia ora. And he pai tērā ki a au. Kia ora. Ko au tangata ngākau nui ana ki te hip hop, e rapu ana i tētahi reo e pai ana mō taua, taua ao, engari e Māori tonu ana. Koia. Yeah. Pēnā noki pea i tana pātere. Māori whakahīhī nei Māori. Mm, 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 Āna. whakahīhī Māori. Āe, nā, koina tō. He nui ō kura pounamu i roto i tā tātou wānanga e whiri. Mm. He ora. Taku tono kia whakaaro ki tētahi waiata hei whakakapi ake i tā tātou noho tahi. Ehara i te mea he pana tangata, engari, ā, hei tānga wairua mō taku manawa. Kia ora. Ka hiki ana tā tātou, tā tātou hui i tēnei rā. Oh, kia ora. Me taku whakaaro hoki kia noho tokotoru tātou ki te waiata tahi. Ah, kua aha tātou, kua huri tātou te hirikapa. Well, be two of us now. E kore taua, ae, e kore taua kape e hoki mai ki te papa. Me pono te kōrero. Ka, me pono te kōrero. No, you're all right. No, he's a good singer actually. Sometimes. Yeah, so, yeah, ka haurangi ana koutou ka pai ake au. Me pono tonu, me pono tonu. Kei tēnā, kei tēnā tāna. Ehara tōku reo he reo e rite ki te katoa, engari i kī tonu au ki ahau kia kaha tonu kai kona kai roto i a koe. Engari ko te kupu Māori hei ārahi i te reo, ā, noho tahi ai rāua tahi, hono ai rāua tahi. Tika. Tēnei waiata e Paraone e hē nei te waiata māu, he māmā mō te matimati tuatahi. Engari, e hiahia nei te waiata māu, he waiata nā taku whaea i tito, ā, kai runga i taku kōpae tani haku, ko te whakamārama taku whaea, tōna whakamārama mō te tani haku, Modern Laments. Yes. Ana ko tēnei tētahi wana waiata i a ia e noho ana i Te Waipounamu ki te, ki te āwhina i a Kāi Tahu kia mau i a rātou te reo Māori. Kia ora. E rima tau, e ono tau e i reira e noho ana. Ā, ka titongia ia tēnei waiata. Me kī pea he wairua nā te wairua anō i tiki atu. Ki ōku whakaaro, kei te rere ai i runga i te aeropareena, kei te hoki haere mai ai mai Te Waipounamu ki te kāinga, ki Ruātoki. Ana, ko, kua kite atu a ia, ā, i tika tō kōrero, e rerekē ana taku whaea. Kua tiki atu i nā kupu hei mirimiri i te whenua, hei mirimiri i te rangi, hei titiro ki te whenua, ki te rangi, ki te whakaora, ki te whakatanata mai i a rāua. Ko te rangi tikina atu kia māmā ai, kia rongohia, kia mirimirihia te kupu, te kupu a te kuia. Anei. Tau iho e te hau Taha rawhiti o te rohe Tukuna Tō aroha kia whetūhia e aku parihau. Kei te mate ka nehe atu ki te whenua Ki te whenua I tō miri Ko Mirimiri E ngā kāhui kekere ao Tou titaka Ki konei ki kōrā Moe kutukutu ahi kua ngaro Whakamōkeke i te ngaro, i te ngaro kua kitea. Ka hua he whakaaro. Ka hua he whakaaro. Tau iho e te hau. Bravo. Bravo. I te whangau kia haere te rangi i tōna haerenga. E mihi ake ana koutou, tātou kua waimarie i tēnei rā. Ka nui tēnā. Ki te tahuri au ki te tiki ake i ngā kupu o te rangi o te whenua. Ā, kāre he whakataetae ki te noho i tō taha i tēnei rā. Nā koutou. E whai, whirimako. Otirā e hoa, nā whakaaro aroha ki tō tāua tuhine. Āe. E whakatutuki ana i tērā tikanga. Ā, i weka e mihi ake ana, ā, tērā mate o tātou. Hoi anō, e te iwi, ko mātou rā ēnei e mihi atu ana ki a koutou, ā, i te pokapū o taringa ki te pīki auahi, pīki taone o Te Awamutu. I Apakura te tupuna nāna i tuku i tana koha, horapa haere i Aotearoa, anei ko Te Wānanga o Aotearoa e tū nei. E manaaki nei i nā kura, ka kitea i nā kura e hunai, e hunaia ana. Ko ētahi kura me waiho kia huna. Kia ora. Ka waiho i konei e mihi ake ana, hurihuri noa, tēnā koutou, tēnā koutou, kia ora tātou katoa. Ā, hei konā. Kia ora mai. Me whakarongo pīkarikari Gather up close everybody buddy Taringa, taringa, taringa Yeah, tahuri mai ki au Whakarongo ki te tangi a te korimako Korero flowing like the hook of force Kaupapa relevant, kaupapa out of bounds Kaupapa exigent, kaupapa paramount Nā konā whakapiri mai ki te Kaupapa tino whakahirahira Whakarongo pīkarikari mai Areare mai, o taringa haere haere mai We gotta gather up close everybody Gather up close everybody Kani kani move that body Kani kani move that body Taringa, He mea tuku nā Te Wānanga o Aotearoa, ā, nā Te Māngai Pāho me Irirangi Te Motu i tautoko. To listen to more episodes, search for us on your podcast app and subscribe, or follow us on Instagram and Facebook. Taringa, whakarongo mai.